Amoko ring·atna, jinma apsan jariska. An·sengan rama mesokgiparang, Jehovani niamo re·bagiparang, an·sengan uni sakkirangko rakkigiparang, ka·tong gimikchi uko namgiparang. An·ching Isolna bi·na, chingna ka·sa chakbegipa, chingni Apa Gitel, ia namgipa pring, chol aro somaiko, an·chingni pattiani an·ching, mamchiso mung somaio, an·chingna ia namgipa cholko pattianina, mitelenga. Gitel somaini bako, olakkiani bako, je kamrangko chinga chu·sokatna gita, ka·na gita nanggenchim, O Gitel na·a chinga sakantiko rakkichina, dingtangmancha ia programko chu·sokatna chingni Reverend-rangchi dakdilgen, Gitel ia pilakko ka·donge, ia dakchakani bilaniko ku·china, Kristo Jisuni bimungo ia pilakko pakwate aro mitele bi·a. Amen. Ia somaio an·ching git number 255-ko apsan chakatgen. Joljol ge·etani somaiko dakanggen. Sakantinan pringsatai kunam. Dingtangmancha ia olakkianio, bak ra·gipa sakantikon, mondolini palo, Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita ong·a. On behalf of the church, I welcome you all to this morning service. Da·al chinga namen dingtangmanchagipa sal ong·a. An·ching sakantian kusi ong·enga. An·chingni gimin gita, an·chingni banchigimin gita, an·chingni pamongko ia somaio Reverend ordain ka·na gita nambegipa cholko Isol an·chingna on·enga. Adita mondolini gita uiatanirang donga, chakchike knapachina. An·chingni anti gimikko dakongenggipa program-rangko anga satai gisik ra·na. An·ching Bible study ong·gen, Sonibar pungo chet adha bajio, sakantian revive up ra·pachina. An·ching Thursday prayer ong·gen, Thursday prayer-ko an·ching pangnan 5 adha bajio dakongenga, sakantian gisik ra·pachina, aro joljol bate revive-na bak ra·na man·genchimode, mitelbegen. Re·baenggipa Robibaro aro Reverend ordination donga, an·chingni ka·rimska Among Didi Marakko Gopnik mondolio Reverend ordain ka·enga, iarangsan biapani chakchi knaenga, sakantikon mitelbea. Jonigipa gimikna, aro ia program-ni susakarna. Ia asakgipa, rongtalsranggipa, chingni Jehovah, na nang·ni rongtalani mikkangko nang·ko olakkia, na·a chu·gama, aroba na nang·ni mikkango a·katako onatna gita uiaa. Da·alo Gitel dingtangmancha chinga ia Garo Baptist Church Shillong giljao nang·ko olakkiengon dingtangmancha chinga ka·sroke patjae, Gitel ia salo chinga nang·ni okamgimin chingni jongada, chingni ripengrangko, Gitel nang·ni kamna chu·gimik donganiko chinga daken, ia pilak program-o Apa na·a chu·sokna nambee nitoe nang·ni rasongna maikai ia pilak kamrang ong·na man·gen. Gitel iako dakna singgipa, chingni skigipa, degipako na·a jakkalchina, olakkatchina, Apa ka·sabegipa, ia program nang·ni rasongna, chingni chu·sokatanio nang·na rimchaksoachi, nang·ni kattako aganachi, aro pilak dingtang dingtang kamrangko ka·na singgipa sakantikon na·a olakkie jakkalchina. Ia a·bachengao, dingtangmancha ia program-ni chu·sokanina, nang·ni dilaniko man·na, mitele, Jisuni bimungo. Amen. Isolna on·anirangko bi·e pakotgen, skang an·ching hymn number 156-ko re·gen. An·ching pilakan chadenge dongna, aro on·anirangko pakna. O sorgio donggipa chingni Apa, chinga nang·ni ka·saanina nang·ko malample mitela. Chinga pilak ia on·anirangko nang·ni jako pakwate nang·ni rongtalataniko man·a, mitele, Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. An·ching ordination-ko dakgen, an·chingni Reverend-rangko, Reverend J N Sangma. Among Eliezer N Sangma, ua 1983 bilsio atchiaha, ua Tura Piding a·jao dal·bagipa ong·a, aro ua Primakorni Awagana Baptist Mondolio 1995 bilsio napolahaoba, Kristona an·tangko chu·gimik on·kanganide, jensalo Turao BWA, APBF, Mission and Evangelism Conference ong·achim, uni ja·mano aroba Beliaghata Evangelistic Crusade, New Tura Ground ong·achim, unosa ua an·tangko Kristona chu·gimik on·kanganiko dakaha. Ua dingtangmancha Nokgipa Isolni an·tangna dangdike on·a okamaniko man·e, ua 2013 bilsio Union Biblical Seminary-o Bachelor of Divinity degree-ko poraie matchotbaaha, aro uandake June 1, 2013 tarikoni ua GBCS Shillongo pamongni kamko ka·e, da·o Isolna chu·gimik full time ministry-o dangdike on·na ua bilsi 10 dapengaha. Uni gimin, anga bebe ra·a, uko Isolni kamna chu·gimik tononge on·kanganiko dakna, ian namen nambegipa somoi ong·chongmota. Ia somoio anga pamong Eliko adita sing·anirangko dakgen. aro ia skanirangna uan aganchakaniko on·pachina anga uko ge·eta. Isolni kattao, Aganprakgipa odhai 3 pod 11-o an·chingna agana, uan darangkon garitango nitoe pakaha, aro an·tangni namnikgipa manderangko ua an·tangna nambrike on·na okama. Nokgipa Isol pamong Eliezer N. Sangmakoba an·tangna chu·gimik nambrike on·china ua okama aro ian da·alo an·ching uko Kristoni mondoli gita to donganiko dakanggen. Indiba ia to donganiko dakna skang anga pamong Eliezer N. Sangma, nang·ko singna sikenga. Ia nambegipa kamna Isol nang·ko okamaha, uni gimin na·a Kristoni ge·etgimin gita, uni nama kattako aganprakna aro una nambrike on·na ordain ka·ako man·na sikengama? Kristo Jisu Isolni Depante ine nang·ni bebe ra·ako na·a pangrakatgenma? Aro Gisik Rongtalgipana bame na·a an·tangni janggi tanganiko una on·kanggenma? Niam Gitcham aro Niam Gital Sastro segimin kattarang Isolni katta ine nang·ni bebe ra·ako na·a pangrakatgenma? Nang·ni janggi tangao neng·nikanirangko chagrong re·grongoba Kristo Jisuni kamko ka·na an·tangko on·kangaoni na·a mamung dakeba an·diljawama? Isolni katta ba Sastroko gisik ka·tong nange aro uo bi·e poraijilna na·a ku·rachakenma aro Isolna kene aro bame tom·tome manderangna kakket ong·e namdike on·genma? Oe, anga Isolni kattako poraidonge Isolna aro manderangnaba kakket ong·e namdike on·gen. Isol nang·na patichina. Ia ku·rung chetanikoba ka·sapae dakpachina, angni ja·man ja·man on·china anga nang·ko ge·eta. Anga, anga Eliezer N. Sangma, Kristoni kamko ka·na an·tangni be·en, Kristoni kamko ka·na an·tangni be·en, ka·tong gisik, ka·tong gisik, gimikko on·kanga, gimikko on·kanga. Isolni kattako poraidonge, Isolni kattako poraidonge, aro bi·jringe, aro bi·jringe, uni okamaniko chu·sokatna, uni okamaniko chu·sokatna, an·tangko tarigen, an·tangko tarigen. Kakket ong·aniko bariatna, kakket ong·aniko bariatna, aro namgijako gimaatna, aro namgijako gimaatna, kamko ka·gen, kamko ka·gen. Sagiparangko, sagiparangko, aro duk man·giparangko, aro duk man·giparangko, niroke ka·dimeatna, niroke ka·dimeatna, kam ka·e, kam ka·e, Jisuni gimin sakki ong·gen, Jisuni gimin sakki ong·gen, aro mondolini niam bewalrangko, aro mondolini niam bewalrangko, manie kamko ka·bagen, manie kamko ka·bagen. Andake dakna bil man·na gita, andake dakna bil man·na gita, an·chingni Gitel Jisuni ka·sara, an·chingni Gitel Jisuni ka·sara, angna ong·bachina, angna ong·bachina. Amen. Amen. Ka·sara Kristo jong ada no abirang, an·ching da·o pamong Eliezer N. Sangmani ku·rung chetaniko knaa. Uni gimin uko an·chingni saksa Isolna on·kanggimin, aroba Isolna to dongako man·gimin ine to donganina ra·chakaniko mesokna, aro an·chingni namgipaniko, namasikaniko on·na, hai pilakan chadenga. Shall we all rise? Da·o an·ching watatarangni somoioni da·alona mondolio dakrongenga gita, uko Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo uni mikkim rasongna ordain ka·aniko dakangen, hai pilakan rasong. Hai, Isol bi·na. Apa Isol, ia somoi namen chinga sakantinan gamchata, maina nang·ni dongpaani chingni gisepo dongenga. Uni gimin nang·ni dongpaaniko sakantian, jedakode manderang nigen, Nang·na kenna uigen, aro Gitel an·tang nang·ko ra·na chu·gimik bamanna uigen, nang·ni gisik rongtalgipa ia biapo bilake kamko ka·china. Aro je nokolko nang·ni rasongna chu·gimik on·kanganiko dakna siengachim, O Apa Isol, ia on·kangani kamoba na·an chingni pamong ong·e chingko dilkuchina, pilak patianirangko na·san on·china, maina nang·ni dongpaani, nang·ni dilani, nang·ni patiani gri, O Gitel, chingni pilak dakanirang gramaini ong·a ine chinga uia. Uni gimin, O Apa Isol, je kamrangko chinga dakgenchim, mangantikon Gitel na·san chu·gimik jako ra·china, je to nonganiko chinga dakgenchim, je toko chinga nang·ni nokolni sko dakgenchim, iakoba dingtangmancha na·san rongtalatchina, aro iako dakanichi, O Apa Isol, nang·ni bil ganatani uona gital dake sokbachina, aro iano bak ra·enggipa sakantini kosakon nang·ni gitalgipa patianirangko na·san uiatchina. Chinga an·tangko aro somoiko nang·ni jako chu·gimik dakate Jisuni bimungo bi·a. Amen. Jingmani mikkango Isolni kamna to nonganiko dakaniara namen nambegipa ong·chongmota, maina Isolni kamna dilgiparangko to nonganiko an·ching niam gitcham aro niam gitaloba nikna man·gen. Jekai Re·ongkata odhai 29, pod 1-ni 9-na an·ching nigenchim ong·ode, iano Aron aro uni dedrangko Israelni kosako kamalni kamko ka·na to nongchina Isolni ge·etako man·angan Mose Isolni ge·etaniko chu·sokataha. Aro unta Aron aro uni dedrang aro Levini man·songoni manderang Isolna dam·giparang ong·baaha. Una agreba Changanirang odhai 27-niko nigenchim ong·ode, Joshuako Moseni jangchong rikgipa ong·na to nonganiko an·ching nikgen. Aro uni ja·mano Daudko Samuel katchinikgipani Israelni kosako sason ka·gipa ong·china, Israel jatko nama ramao re·dilchina, re·dilgipa ong·china, Daudko to nonganiko an·ching nikna man·gen. Aro uanide niam gitaloba saksni dakchakgiparangko sninggiparangni jak dondape Isolna on·kanganiko dakaniko an·ching gisik ra·na man·gen. Aro uni ja·mano Paul aro Barnabasko uamangni nama kattako aganprakna re·chakna skang bebe ra·giparangni, mondolini dilgiparangni jak dondape bi·chake watataniko an·ching nikna man·gen. Aro apsan daken Timotikoba dakaha ine an·ching niam gitaloniko gisik ra·na man·gen. Reverend ordain ka·anikoba to nongani ine agana. Aro ordain ka·man·gipa aro man·gijagipa, iani gisepo maidake dingtang rikachim, da·sio talatchenganioba aganaha. Jensalo Isolna dam·bite on·gipako to nonge Isolna pakwate Reverend Songa uan janggi tanga gimikna sia sijana kingking. Mamung dakeba an·pilgija Isolna aro Isolni manderangna mondolina chu·gimik dam·bite on·kangani ong·a. Aro uanide Reverend songe on·anichi, songe on·enggipa mondolini manderangba uamangni dilgipani on·kanganio chu·gimik ka·dongani aro uko manderangni ian chingni dilgipa aro uni dilanio chinga chu·gimik ka·donga ine iako dakanichi ian jinmana parakaniba ong·a. Uni gimin ia somoio an·ching Pamong Eliezer N Sangmako Isolni rasongna to nonganiko dakanggen. Pamong Eliezer N Sangma Isolni namnike okamaani gimin, A·chik Baptistrangni aro gipinrangni gisepo Kristoni rasongna dam·dike on·china ABDK, Krima number 12, aro Garo Baptist Church, Shillongni palo pagipani Degipani aro Gisik Rongtalgipani bimungo nang·ko ia somoio to dona. Ia Isolni ra·china aro ia to donganichi nang·ni Isolna ra·china, Isol nang·ko pilak sakantina aro na·a Isolna bang·bata manderangko nang·ko ong·china. Amen. Iko Isolni jako dakbana. Chubatsrang donggipa rasongni Isol Jihova. Ia hai nang·ni nokol ja·chipteme nang·ni ganchio an·tangko rugalengon, na·an uko ra·chakchina, na·an uko bil ganachina, na·an uko nang·ni toromchi pindakchina. Jedakode nang·ni Gisik Rongtalgipani dilani baksa ua chu·onok, ua apsan ja·ku de·angna gita man·gen. Apa Isol, na·a uko be·en janggi aro gisikni gita bilakatchina. Uni jikgipa uni sepango chadengpaengon, Gitel uni sepango chadengpaaniara uni nang·na namnike on·anio chu·gimik uni bakrimpaanikoba mesoka. Uni gimin uni jikgipakoba na·san ra·china. Uamangni noktangni mande sakantiko na·san ra·china. Aro uandake noktangni gita janggi tanganioba, jedakode uamang nitogipa Kristian noktangko gipinrangna tangmesokgipa ong·gen. Aro Kristoni mingnamaniko a·gilsak uamango nikna gita man·gen. Apa Isol, na·a uamangni noktangko chu·gimik ra·china. Aro uandake a·gilsakni gita pilak nanganirangkoba na·san uamangna chokchanggija niroke pattiangchina. Pamong Eliezer N Sangmani nang·na namnike on·anichi, O Apa Isol, ia GBC Shillong aro uandake pilak gipin manderang bang·bea patianiko man·china. Uni nang·na namnike on·ani pangnaba bilgrijachina, batesa bilakrorochina, uade komirorochina, indiba na·asa uo bakrorochina. Ian chingni bi·ani, ian chingni sikani. Uko chinga ia somoio nang·ni jako chu·gimik pakwata, uandake be·en bimangni an·seng baljokaniko, gisikni katchaaniko, nang·na namnike on·anio chu·ongnikaniko, chakchikani bilko na·a una on·napangchina. Kristo Jisuni bimungo nang·ni jako pakwate mol·mole bi·aha. Amen. Isolni okamachi aro sakanti manderangni namnikpaanio ia somoio anga nang·ko skiprakani kamna, pitapiani aro ba napolakanina, Pagipani, Degipani aro Gisik Rongtalgipani bimungo pangna jonan nang·ni ia GBCS Shillongosan pamong namnike on·mitingosan ong·aigija, indiba nang·ni janggi tanga gimiknan ia bilko on·a, Isol nang·na pattiangchina. Uni gimin, Isolni namnike okamaha gitan, mondolini aro ABDK-ni namnikpaanio, mondolini aro ABDK-ni palo, ian dipet Pamong Eliezer N Sangma, ordain ka·ako man·gimin, Isolni mande ba Reverend ong·aha ine anga jinmana parakatna kusi ong·bea. Pilak kattao aro kamo Isolni rasongna an·ching unbaksa hai bakrime kamko ka·angna. Uni gimin, ia somoio anga ABDK-ni tarigimin ordination certificate-koba una on·enga. Ia certificate-o indake seani gnang, Garo Baptist Convention Certificate of Ordination. This is to certify that Eliezer N Sangma, Pastor of Garo Baptist Church Shillong, has been ordained as a minister of God on this day, the 23rd April 2023, at Shillong Garo Baptist Church. Chosen to bear fruit for the Father's glory. John 15:16. Sign ka·giparang J.R. Sangma, General Secretary, Garo Baptist Convention, aroba Ordination Council-ni Chairman, G.W. Sangma. Ian da·alo nang·ko ordain ka·ani sakki ong·china. Mitela. Reverend J.R. Sangmako mitela, aro indake Reverend sakgni, uamangkoba dingtangmancha mitela. Apsandake, Pamang Eliezer N. Sangmana congratulation-ko on·na gita ka·dongja. Da·o an·ching mondolini choir-na somoiko on·gen. Uni ja·mano sastro poraigen, Ma Dolme M. Momin, aro joljol an·ching skigipa somoiko poraigen. Jeremaia odhai 1, chot 3-oni 7-ona. Aro Josiani depanteni Judani raja Jehoiakimni salrango, aro Josiani depante Zedekiani Judao raja ong·ani 11-gipa bilsini bon·aona kingking chong·motan bongagipa jao Jerusalemni rimgitingako man·aona kingking ua katta re·baaha. Jehovani indine ingipa katta angona re·baaha. Anga nang·ko oko bimang dakna skangan anga nang·ko uiaha. Aro nang·ni atchina skangan anga nang·ko rongtalataha. Jatrangna katchinikgipa ong·china anga nang·ko donsoaha. Unon anga aganaha, Aiao, O Gitel Jehova, nibo, anga aganna chanja, maina anga dambe. Indiba Jehova angna aganaha, Anga dambe ine agannabe, maina anga je je manderangona watata, na·a unona re·angbo, aro angni nang·na je jeko ge·eta ukon aganbo. Iarangko poraianichi, sokbagipa sakan chinga patiani ong·china. Ia salaran chinga namen katchabeani sal ong·chongmota. Mongsongbate GBC Shillongna, aro Roma 12-na, namen gisik ra·beani sal ong·a. Roma 12-na, aro mongsongbate GBC Shillongna, haida bilsi 20-mangni ja·manosa Reverend saksako Isol patitaiaha. Reverend T.G. Mominko 1999 mo, 1999 bilsio ordain ka·a. Da·osa an·ching Reverendko, Reverend saksako man·taiaha. Uni gimin namen katchabeani ong·chongmota. An·chingni gilja ka·pachengani da·o kandasa a·tamang namingjok. Iade dingtangmancha special occasion ong·ani gimin on·tisade ada somoi ra·batna nangainaba donga. Angni agana miksongjaenga. Ua point gittam gimikko na·simang baksa chanchirimna anga ra·baaha. Je Sastroni Bible-oni na·simang poraiatahachim. Jeremiah odhai 1, pod 4-oni 8-ona an·ching pod 9-ona an·ching nie point gittamko gamchake chanchirimaniko dakgen. Skanggipara, the call, ba okamani, gnigipa pointara, the response, okamanina aganchakani, gittamgipara, the responsibility of the one who is called, ba okamako man·gipani dakna nanggnirang, ba daittorang, iarangni gimin an·ching ta·rake chanchirimanirangko dakangna, an·ching Isolni bilko bi·chengna. Bapa, ia somoio chinga nang·ni kattarangko chingni mikkango done chanchirimaniko dakna siengon. Gitel, chinga nang·ko chu·gimik nang·ni Gisik Rongtalgipani dilanina pakwata. Ia somoio nang·ni ku·rangkosan knana aro nang·ni chingko okamanina aganchakgiparangna nang·ni kattana nachilsongna, na·a chinga sakantikon dakchakchina. Jisuni bimungo. Amen. Skanggipa an·ching okamani ian gimin an·ching niatchengna. Ia Jeremiako okamgipara sawachim aro ia chasongo Isolna tangdikemna okamenggipara sawachim, uko an·ching ianonikon uina gita man·gen. An·chingko Isolna tangdikemna okamenggipara salgi aro a·ako dakgipa, janggini nokgipa, chasongrangni Isol, Israelni Isol, Abrahamni, Isakni, Jakobni aro Daudni Isolan ong·a. Aro uan rongtalsranggipa, bilaksranggipa, aiaona bilgipa Isol, ia apsan Isolan Jeremiako jedake okamaha, apsan daken pamong Eliezerkoba, aro an·ching sakantikoba da·alo apsan daken okama. Isolni iano Jeremia katchinikgipana aganani miksonganira brigipa. Jeremia, anga nang·ni gimin pilakkon uia, maina anga nang·ko atchiatna skangan nang·ni janggi tanganina pilak nama miksonganirangko, angni blueprint-ko anga tarie donaha. Na·a ia a·gilsako maiko chu·sokatna nangachim, aro maidake angna dangdike on·na nangachim, ua gimikkon anga nang·ko nang·ni ma·gipani oko bimang dakna skangan, nang·ni atchina skangan, pilakkon tik-tak dake donsomangaha. Na·a maidakgipa mande ong·a, ukoba anga uia. Nang·o maidakgipa changa sapanirang donga, ukoba anga uia. Maidakgipa Bilgrianirang ong·a, mairangko bilakanirang ong·a, uarang pilakkoba anga uia, maina anga Isol nang·ko dakgipa, bimang patgipa, janggi skatgipa, nang·ko rakkigipa Isol ong·a, ine ian Isol Jehovani aganani songani an·ching uina man·gen. Apsankon Gitrang 139 pod 13-oni poraiode an·ching uina man·gen. Ia gitko segipa indake agana. Maina na·a angni ning·ni bakrangko dakaha. Angni ma·gipani sa·tipo na·a angko budapaha. Anga nang·ko mitelgen, maina angko dildil ong·gni aro aiao inmanani dakaha. Nang·ni kamrang aiao inmanani ong·a. Aro uko angni gisik name dake uia. Angni brengrangko nang·na donrujachim, jensalo angko mittino ong·ataha, a·ani ning·tubatgipa bakrango changgipani jakchi dakaha, nang·ni mikronrang angni bimang dakkugijagipa ong·aniko nikaha, aro nang·ni ki·tapo uarang pilakkon see donaha. Pod 17-o, nang·ni chanchianirangba angna mairongpile gamchata, O Isol. Uarangni gimik badita dal·a. Uarangko anga chanode, uarang an·chengna bate bang·bata. Anga mikrakoa, anga nang· baksa dongengji. Ian Daud rajani kattarang ong·a. Daud rajaba Isolni uko okamaniko namen rongtale ma·sia. Uko Israel jatni kosako raja ong·china okamgipa, uko to·onggipa Samuel ong·ja, Israel manderang ong·ja, indiba rongtalgipa Isol Jehovasa uko dingtangmancha okamaha ine Daud rajaba namen rongtale uiani giminsa ia gito ua ia kattarangko seaha. Aro da·alo ia apsan kattarang an·ching sakantinaba ong·enga. An·chingni gimin Isolde pilakkon uigipa ong·a. Ia a·gilsako billion 7 batpile manderang aro Indiani population-ko agangenchim ong·ode, da·ode Indiade China-koba overtake ka·aha ine agana. Most populated country ong·a Indiade. Da·o, ia, adita billion, billion, tasini tasi ia a·gilsako manderang jel·genchim ong·oba, Isolde an·ching sakantikon name daken uiana. Sakantinan Isolara dingtangmanchagipa plan-rangko tarie donsoa. Aro ia a·gilsako an·chingko watatani miksonganian jedakode an·chingara Isolni donsogimin plan-rangko chu·sokatna gita man·gen. Aro an·chingni janggi tanganichi an·chingara Isolni rasongko parapegipa ong·gen. Ia miksonganiosa an·chingara ia a·gilsakona re·baaha. Iani giminsa an·chingara janggi tangenga. Unigimin Isolde an·ching sakantinan nama miksonganirangko donsoman·aha. Sakantikon uan bimingminge uia. An·chingni ka·tongni sikanirangko uian baksana, an·chingo maidakgipa potential-rang donga, uarangkoba ua uia. An·ching aganaba chu·gimik una surrender ka·genchim ong·ode, ua maikai an·chingko jakkalna man·genchim, maidake an·chingara gipinrangna source of blessing ong·na man·genchim, uakoba Isolde an·chingko, an·chingni chu·gimik potential gnang uia, maina uan an·chingni master planner, uan an·chingna nama daksoanirangko donsogipa ong·a. Uni gimin, iako pilakan uichina, an·chingko dangdike on·china okamgipa ba basigipade, mongsongbate ian pamongrangna ong·enga. Chu·gimik an·tangtangko Isolna dangdike on·na on·kanggiminrangna ong·enga. An·chingko basigipade, an·chingni mondoli ong·ja. Basakobade maidakana full time worker-rangba mondolinade ba an·tangna dormaha on·e rakkigiparangnade namen loyal ong·a, faithful ong·a. Isolna batpilen an·tangtangni employer-rangna faithful ong·a. Aro uandake an·chingko kamo rakkigiparangde individual ong·ja, organization ong·ja, basakobade full time ka·giparangba saniba influence ka·ako man·anichisa, ba saniba pressure on·anichisa, uamang theology poraina re·anga, ministry-o join ka·a. Aro uandake saniba saniba case-ode, mongsongbate ia gital chasongo indakgipa nikangpila. Haida, ia pamongni kamkon full time ministry-kon employment opportunity gita sa ra·giparangba dongengako ine chanchiatmanpila. Indiba, an·ching pilakan u·ina gita nangchongmota, an·chingko okamgipade ia a·gilsakni manderang ong·ja, a·gilsakni kotok organization ong·ja, mondoli ong·ja. Indiba, Nokgipa Isolsa ong·a. Uni gimin, je dangdike on·giparangan Isolni call ba Isolni okamaniko dingtangmancha name dake ma·sie conviction gnang dangdike on·na re·ongkata, uamangde mamung saloba ia on·kamanio an·pilgipa ong·jawa. Uamang mamung dakeba bilgrijawa, watgale tangjawa. Maina uamang namen uia, uamangko okamgipade Isolsa ong·a ine uia. Uni gimin, dangdike on·giparangni accountability ba aganchakna nanganide skanggipa uan tanggipa Isolnasa ong·a. An·chingni mondolina an·ching accountable ong·na skang. An·chingni krimarangna accountable ong·na skang. An·chingna dormaha on·enggipa dolrangna accountable ong·na skang. An·chingara salgisak aro a·gilsakni Nokgipa, janggini Nokgipa, bilakgipa Isolnasa an·chingara accountable ong·a. Unasa an·chingara hisapko on·na nanggipa ong·a. Ma·gipani oko bimang ong·na skangan Isolde an·ching sakantina uni miksonganirangko donsomaha ine agana. Jeremia odhai 29 pod 11-on, ia apsankon Isol repeat ka·a. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a future and a hope, ine agana. Anga nang·na angni miksonganirangko uia, aro ua miksonganirangara nang·ko silro namrokna gitasa ong·a. Nang·na ka·donganiko on·nasa ong·a. Mamung dakeba nang·ko namgijana galona ong·ja, dilsrangna ong·ja. Uni gimin, Isol Jehovani plan-ko uie, ugita tik-tak janggi tanganiara an·chingnan namgni ong·a. An·chingnan patibeani ong·a. Aro an·ching an·tangtangsan patianiko man·aijawa. Indiba, gipinrangba an·chingni through patianiko man·chongmotgen. Uni gimin, Isolara an·ching sakantina uni plan-rangko, life mission-ko an·chingna uiatna ska. An·chingni dakna nanggnide, Isolara angni janggi tanganichi maiko chu·sokatna skengachim? Anga teacher ong·ja maina, anga government officer ong·ja maina, anga doctor ong·ja maina, anga politician, businessman, lawyer ong·ja maina, anga full time worker ong·ja maina. Maidakgipa gadango donge, maidakgipa ministry donge, angara Isolna effective ong·e, bitenamo ong·na gita man·gen, aro angchi manderangna maidake patianiko on·na gita man·gen, an·ching sakantian uina gita nangchongmota. Ia apsan Jeremiako okamgipa Isolkon da·alo an·chingba olakkienga. Ia apsan Isolna an·chingara dangdike on·giparang ong·enga. Uni gimin, ia Isolni okamaniara highest calling, dal·batsranggipa, chubatsranggipa okamani ong·a. Mandena okamani, mandena okamanirangni gisepo, mandeni vocation-rangni gisepo, chubatsranggipa, dal·batsranggipa okamani ba dangdike on·anide, Isolna dangdike on·anina agrede, dal·batsranggipa, nambatsranggipa, chubatsranggipa dongjahana. Anga chadamberangko sing·na skenga. Nang·ni janggi tangani nisanara da·alo maia? An·ching chonaoni aim in life ingipako skia man·bara. Skulrangoba an·ching essay-rangko sea. Aro uandake manderangba an·chingo tumul-tumulni sing·a, da·aljako na·ara mai ong·na ska? Na·ara maiko poraina ska? Na·ara maiko poraina i·angen? An·chingo sing·a. Indiba, bang·a somoi chadamberang mamung aganchakani dongja, mamung aim dongja, aro uandake chadambe mitingode jekoba chanchiaia, aro uandake bingba aganchakataia, indiba ningtue bia gnang, Isolna an·tangko on·kange, Isolni an·tangna donsogimin planrangko ma·sijokote, uarangko chu·sokatna an·tangko tarianiara namen nambegipa ong·chongmota. Jensalo an·chingara Nokgipa Isolni okamanion an·chingara chu·gimik ong·enga ine ma·sie dangdike ong·na. Mondoli ong·jamaina, sorkari ong·jamaina, songsaro ong·jamaina, Isolni ia kamara, Isolni angna pattigimin ong·a, ia kamon donge Isolara angko uni rasongna jakkalna sikenga ine conviction gnang an·ching dangdike ong·genchim ong·osa, an·chingara gipinrangna patiani ja·pang ong·na gita man·a. Channel of blessing ong·na gita man·a. Aro uandake an·chingni kamtangoba sorkari, government servant ong·jamaina, ba entrepreneur ong·jamaina, politician ong·jamaina, full time worker ong·jamaina, nang·ni profession-o na·a sense of fulfillment-ko man·gen. Sense of fulfillment-san maigija, na·a achiever ong·na gita man·gen. Aro uandake mamung dakeba na·a regret ka·anio na, skimanio na sokjawa. Maina ka·tong gisik gimikchin na·a chu·gimik ian Isolni angko okamani ong·a ine conviction gnang dangdike ong·enga ine na·a uigipa ong·gen. Mamung Eliezer, Isolni okamaniko knaaha. Aro ua Isolni okamaniko knachake, an·tangko chu·gimik Isolna on·aha. Aro uandake da·alo uko pamong ka·mitingnasan maigija. Indiba sia sijana kingking, uni be·eno raksitani dongenga dipetna kingking Isol jongona dangdike on·na uko to nonganikoba dakaha. Apsan daken da·alo an·ching sakantini on·kanganiba ong·na nanggen. An·ching sakantikode full time minister-na okamjanaba gnang. Deacon ong·na okamjanaba gnang. Ba mondolio maiba office ba position-ko ra·na okamjanaba gnang. Indiba even as a lay member of your church, even as an ordinary member of the body of Christ, you can still be a blessing to the people around you. God can still use you as His mighty instrument. Isol nang·ko uni bilakgipa instrument gita jakkalna nangchongmota, nang·rangko una chu·gimik ong·genchim ong·ode. Gnigipa point-ko nigenchim ong·ode, response. Okamako man·gipani response-ko an·ching niangna. Pod 6-ko nigenchim ong·ode, Jeremiani aganchakaniko an·ching nigen. Uno ua aganaha, Aiao, O Gitel Jehovah, nibo, anga agana changja. Maina anga dambe, indiba Jehovah angna aganaha, anga dambe ine aganabe. Maina anga je je mandeona watata, na·a unona re·angbo, aro angni nang·na je jeko ge·eta unon aganbo. Jensalo Isolni okamaniko Jeremia man·aha, uni initial response ba reaction-ara maina, "Aiao Gitel, ia kamde angade ong·ja, angade ia kamnade kraja, angade agana changja, angade dambesan ong·engdi, aiao sakgipinko watatkuda, angnade somoi dongengkua," ua ka·sakanirangchi a·bachengaha. Aro haida ia apsan dakgipa inhibition ba ka·tonganirang dongani gimin, watata Paulba Timothyko ku·patia gnang, manenga gnang agana dakaha. An·ching 1 Timothy chapter 4 verse 12-ko nigenchim ong·ode, iano an·ching nikna man·gen. Maikai watata Paulba Timothyko ua ku·patiaha. 1 Timothy odhai 4 pod 12-ko anga poraina tangke. Pilakba nang·ni pante ong·aniko chonnikjachina, indiba kattao, cholono, ka·sao, beberao, rongtalanio, bebera·giparangna mesokani ong·bo. Darangba nang·ni dambe ong·aniko, nang·ni inexperience ong·aniko chonnikjachina, darangba nang·ko underestimate ka·jachina. Nokgipa Isolnade experience-de gamchatja. Nokgipa Isolnade agana changanide gamchatja. Indiba, all that God requires of us is what? Isola an·chingni maiko dabiana, an·chingni unquestioning obedience. Mamung singpangpilani gri, jajani gri, una chu·gimik an·tangtangko on·kanganikosa Isolara an·chingko dabia, an·chingko dabia. An·ching Isolna an·tangtangko chu·gimik on·kangenchim ong·ode, God will take care of the rest. Haida communication skill dongjanaba gnang. Haida nang·o maiba weakness-rang dongnaba gnang. Indiba na·a nang·ko chu·gimik Isolna on·kanggimin ong·genchim ong·ode, Isolan an·chingni pilak namdapanirangko on·gen. Isol an·chingko uni kamna okamon, ua an·chingo maiba namgipa gunrang donganigimin, intellectual ong·anigimin, ba namen an·ching spiritually mature ong·anigimin, educationally qualified ba competent ong·anigimin, an·chingko okamongja, ripengrang, indiba uo chu·gimik ka·donge Isaia atchienggipa gita, ia hai anga Gitel, na·a jechi watata, uchi anga re·gen. Nang·ni ska gita angko dakbo Gitel, anga an·tangko nang·nan chu·gimik pakwata. Iasa an·chingni bi·ani, iasa an·chingni attitude, iasa an·chingni philosophy ong·na nanggen. An·chingni pangchakaniara, an·chingni Isolna nambike on·anio, an·chingni pangchakaniara an·chingni qualification-o, an·chingni leadership skill-rango, dakna ka·na changaniosa ong·genchim ong·ode, an·ching haida, to a certain extent, manderangni nikanio chu·soknaba donga. Indiba Isol an·chingko an·chingni chu·gimik potential donga gita jakkalna nangchongmotjawa. Unigimin skanggipa an·chingara an·tangtangko Isol jongoni jako chu·gimik watgiparang ong·na nanggen. Aro uasa an·tangni kamna an·chingko tarigipa ong·a. Uasa an·chingko bil ganatgen, aro uan an·chingna pilak namdapanirangko on·anggen. Dambe ong·ani, experience donggijani, gita buddhi donggijani, iarangde mamung dakeba a·sikani ong·na nangchongmotja. Not even your preoccupation with other works. Gipin kamrangko nang·ni dakchakgijaniba a·sikani ong·na nangchongmotja. Maina na·a Isol jongona ka·sabebegipa ong·genchim ong·ode, ka·sachakatgipa ong·genchim ong·ode, it's the question of priority. Na·a maiko priority dongen, Isolni kamko na·a priority dongenma? Ma gipin songsarni nanganirangko, nokdangni nanganirangko na·a priority dongenma? An·tangkoba na·a jokatna nangaigen. Unigiminsa, God does not call the qualified. Rather, He qualifies the called. Isolsa an·chingko bil ganatgipa ong·a. An·chingko ready-made qualification donganigimin Isol an·chingko jakkalna man·aigen ong·ja, ripengrang. Iako an·ching mamung saloba gualjana. Christian ministry always begins with our response to God's call. Isolna nambike on·na okamaniko, 2 Timothy odhai 1-o, chugipa okamani ine uni giminsa watata Paulba agana, the high calling of God ine agana. Isol an·chingko uni kamna nangnikengakode, full time ong·jamaina, part time ong·jamaina, temporary term based post ong·jamaina, Isol nang·ko okamengakode, na·a mamung saloba a·sikani ong·na nangjawa, indiba an·tangko Nokgipa Isolna chu·gimik on·gipa ong·bo, aro uan nang·ni namdapanirangko on·chongmotgen, aro uan nang·ko jakkalchongmotgen. Mamung saloba, darangba Isolna nambike on·na an·tangko chone ra·na nangchongmotja. An·tangko chone nikjae dongna nangchongmotja. Watata Paul maiko agana, "I can do all things through Christ who strengthens me," ine agana. Angko bilakatgipao anga pilakko dakna man·a, angni dakna man·gijani mamungba dongja. "If God be for us, who can be against us?" ine agana. Unigimin, an·chingko okamgipara sawa, uko an·ching rongtale uie dangdike on·na ong·katgenchim ong·ode, an·ching dangdike on·anio mamung dakeba bilgrijawa, nongbokjawa, wakbanggale dakna sikja. Gittamgipao, the responsibility of the one who is called. Okamako man·gipani daitora maichim, uarangko an·ching tarak tarak niangna, skanggipara, faithful proclamation. Pod 7-o an·ching nigen. Indiba Jehoba angna aganaha, anga dambe ine aganabe, maina anga je je mandeona watata, na·a uona re·angbo, je je mandeona anga nang·ko watata, uona re·angbo, inesa agani. Aro angni nang·na je jeko ge·eta, ukosa dakbone, gipinkode daknabe, an·tangni skanggipa daknabe, gipinrangni ge·etako daknabe, ge·etako daknabe, ba manderangko kusi ong·atna daknabe, indiba jerangko anga ge·eta, manderang namnikengbo namnikjaengbo, mitelako man·engbo man·jaengbo, na·a ukosa dakbo, chu·sokatbo ine iano Jeremiako Isol Jehoba ge·etenga. Uni gimin skanggipa faithful proclamation-o iano maiko miksongengana, re·angani aro aganprakani dongna nanggen. Going out and proclamation. Reaching out to the lost souls. Reaching out to those who are in need of God's touch of grace. Aro pod 9-o maiko agana. Unon Jehoba an·tangni jakko smile, angni ku·sikko nangtapaha. Aro Jehoba aganaha, nibo, anga an·tangni kattarangko nang·ni ku·siko donaha. Isolni on·gimin kattarangko tik-tak dake, jedake una parape·a, jedake je message-ko Jeremia manderangna aganprakna nangachim, uarangko tik-tak dake gonggegija aganprakchina ge·etaniko an·ching iano nikna man·gen. Isaia odhai 61 pod 1-oni 3-ona, jekon an·chingni Gitel Jisu Kristo ua synagogue-o aganpraka, uko an·ching iano nikna man·gen. Iano dake agana, Gitel Jehobani Gisik ango gnang. Maina ongiparangna nama kattako aganprakchina Jehoba angko tolongaha. Ka·donbegiparangko ka·dongchina, rim·gittanggiparangna jakgitel ong·aniko aro kagiminrangna patoko oataniko aganprakchina, Jehobani namnikani bilsiko aro an·chingni Isolni jakpilani salko aganprakchina, pilak kilimgiparangko ka·dimeatna. Iano dingtang dingtang gisik gita brange dongenggiparangko, dakchakaniko nangenggiparangko iano janape agana. Skanggipa ka·donbegiparangko iano aganenga. Duk ong·enggiparangko, kilimenggiparangko iano aganenga. Uamangko, uamangni ka·donbeanirangko ka·dongchina watatengana. Rim·gittanggiparangna jakgitel ong·aniko aganprakchina watatengana. Ian Isaia katchinikgipani somoio ong·enga. Ia Israel manderangko miksonge aganenga. Indiba iano hidden message-ara, physically Israel manderangara beben Babilonni manderangni jakchi rim·gittangko man·giparang ong·genchim ong·oba, uamangni number one problem-ara maiana, spiritually uamangara Saitanni jakchi rim·gittangko man·e donggiparang ong·engachim. Uamangara mikri ong·e dongengachim. A·gilsakni namgijarangchi kaako man·e dongengachim. Uandake kaako man·aoniko jakgitel ong·na aganprakgipa ong·chinasa Isaiakoba aro uandake Jeremiakoba Nokgipa Isolara watatengachim. Aro uandake ia Isolni kattang mandeni pilak nanganirangna aganchakani donga. Mandeni pilak sing·anirangna an·chingni neng·nikani somoirango maidakgipa aganchakanirangko an·chingara nangengachim, ua pilakkon ia Isolni parape·gimin kattaon an·chingna on·manaha. Uni giminsa pamongrangde Isolni kattao well versed ong·na nangchongmota. Pamongrangsa maigija an·ching Isolna nangnika ong·gipa, mondolini dilgiparang ong·jamaina, deaconrang ong·jamaina, lay leader-rang ong·jamaina, bebe ra·gipa sakanti, aro uandake nokdangrangoni napachini. Nokdangora sawa pamong, nokdangni pamongara sawa pamong. Na·a pagipa ong·jama, na·a nokni ma·gipa ong·jama, An·chingni dedrangni da·alo rangani a·sela ong·aia. Ma·bu pagiparang, dedrangrangko Sunday school watanion chonmiten ong·aia. Giljachi gisik gisik re·jokode chonmiten ong·aia. Indiba an·tangtangde uamangko gisikni gita da·alo watanio mamung bakko ra·na sikja. Haida maniaba ma·bu pagiparangde Kristoni gimin, jokatani gimin, an·tangtangni dedrangna changsaba aganne ku·gijagipaba dongengaba gnang. Namen tom·e gita. Israel manderangni janggi tanganiode ma·gipa pagipani dedrangko Moseni kattao aro uandake Isolni niamrango dal·atanio, uarangko skie on·anio ma·gipa pagipani role namen dakchaka. Beben, rabirang, sastro skigiparang, bilsi 12 ong·kujana gipin, bi·sarangna skie on·aniko daka. Indiba, Jihudirangni nokdangrangode ma·gipa pagipani role-sa namen dakchaka. Da·alo an·chingni nokdangrangora maikai ong·enga? Nokdangni ganchirang tange dongengama? An·ching home prayer-rangko regular dakengama? An·ching an·tangtangko niate nina. Indiba mondolini mongsonggipa dilgiparangde, harmoni a·bachenge mongsonggipa dilgiparangde Isolni kattao man·e cha·giparang, Isolni kattao ja·rilsogiparang ong·na nangchongmota. Ong·jaode, maikai mondoligipa me·chikrangna gisik cha·aniko on·gen? Haida je somoioba nang·kode sastro skinaba agananiba donga. Saniba palba, saoba re·bajaode, na·a substitute ka·na nangnaba donga. Ba rang·chan gitik gitakba prayer meeting ka·dilnaba nangainaba donga. Ba sakobade na·a haida gitik gitak council ka·na nangainaba donga. Na·a saksa dilgipa ong·e, bide na·aram ia Isolni kattao ja·rilsoani dongjagenchim ong·ode, na·a maidake kam ka·gen? Ba uandake an·ching as a whole Christian-rangmo, an·chingni bebe ra·ani bidingo saoba an·chingko sing·genchim ong·ode, office-o an·chingni ka·dingskarang, gipin toromni manderang an·chingni bebe ra·ani gimin sing·genchim ong·ode, an·chingara aganchakani dongama? An·chingara kragipa aganchakanirangko on·na tariama? Maidakgipa sastroni kattako maidakgipa somoio aganna nanga? An·ching Kristo bebe ra·giparang uina nangchongmota. Aro uandake an·tangtangni chanchiakosan aganagija, indiba jeko Jeremia ka·singgipana Isol Jehoba ge·eta, uandakesan an·chingba ong·na nanggen. Jeko Isol an·chingni through jinmana parapena sika, jinmako knatimana sika, jinmana skie on·na sika, ukosa an·chingara aganna gita nanggen. Banaia katta ong·na nangjawa. Golpo agane somoi re·atani ong·na nangjawa. Indiba Isolni kattakode, Isolni bil gnangsa, Isolni authority gnangsa, an·chingara agane on·na man·na nanggen. Unigimin, Isolni okamako man·giminrangni kamara, maidakgipa, proclamation, restoration, transformation, reconciliation, aro healing. Proclamation, aganprakani, restoration, namaona ra·bapilani, transformation, dingtang ong·atani, ba nambata bimangona ra·baani, reconciliation, nangrimrikatani, aro healing, chong·motan an·sengatani. An·sengatani ine aganengon physical healing-san ong·aina nangjawa. Badiaba healing crusade-ko ong·ate, amingkade an·sengjokna, emna an·sengna. Beo bang·bata somoi ba agana, ia miracle healing-rangara wholesome healing ong·ja. Uno pap kema ka·ani, ba papna duk man·ani dongja. Problem-de iasa. Wholesome healing ong·ja. Unigimin, ia healing, Ba·senakanide wholesome healing, holistic healing ong·na nanggen. Aro healing-de, it is very different from cure. Cure-de, uan aia, angni kappale sa·dikengachim, sa·dikachim. Indiba, da·ora, ia maiba sakon ong·aten namangjok. Cure-san. Cure. Sao taianan sasonga. Healing-de, it involves every aspect of human existence. Body, soul, and spirit. Be·en, janggi aro gisikni gita chu·gimikgipa healing-ko man·anisa, uasa jokatgipa healing ong·a. Uni gimin uandakgipa healing-ko on·nasa, an·ching Isolna namniko on·giparang, Isolni dedrangrangara a·gilsakona re·ongkatangna nangana. Aro haida saknako man·enggiparang, Isolni healing-ko nangenggiparangara, an·chingni samba ketchion, an·chingni ka·rimskarangan, an·chingni nokni manderangan, an·chingni ma·a maskarangan ong·enaba gnang. Uni gimin, an·chingara Isolni ambassador-rang ong·e Isolni healing-ko daranggiparang ong·na nangchongmota. Gnigipa, ia Jeremia katchinikgipani daitoara maina? Katchinikgipa ong·e songsarni namgijanirangko, manderangni namgijanirangko jegale aganani. Aro uanide Isolni re·baani bichalni giminba manderangko mikrakatsoani ong·achim. The prophetic ministry ine agana. The prophetic ministry-de mikkangchi ong·gni obostarangko agan samsoanisan ong·aija. Indiba prophetic ministry-ni sokbatgipa miksonganide telling forth God's message. Isolni kattako jedake agana nangachim, uandake mamung chibrokatani donggija, tik-tak dake songsarni nangani kri agananisa ong·a. Uni gimin jatrangna katchinikgipa ong·china anga nang·ko donsomangaha ine iano Jeremiana Isol Jehovah aganenga. Songsarni namgijanirangko aro sianirangko jegale aganani aro bebeko skipatani. Ian Christian ministry-ni gimsa mongsonggipa, ka·na nangchongmotgipa. Indiba, namen dukni katta bang·bata somoio, an·ching Christian ministry-ara gilja nokni pakma sambrini ong·osan ong·aia. Songsarna kam ka·ani dongjaenga. Pamongrangni kamrangba bang·bata somoio pulpit ministry-san ong·aia. Re·ongkatangani dongja. There is no reaching out, there is no going out to the society. Da·alo pamongrang maio busy ong·tokenga. Office-ni kamoma, administrative responsibility-rangoma, giljani activity-rangoma, da·onba maiaba meeting, da·onba maiaba meeting, da·onba prayer meeting, chotchangja. Tangba nike dakaidok. Meeting-an chotchangja. Da·o knalo re·anggen, knalni salsaon DK sobako sokachakani steering committee meeting donga. Aro uni ja·manoba uan antigimikan meeting rara dakai. Uan nike meeting-rangba asong tingtingen skip dakani kamrangkode ka·na man·ja. Even chingita dakgiparangkode, DK dakgiparangkode expect-ba ka·ja. Joko joko re·angkatenga. Aro uan nike program-rangchiba re·enga. Skina nangengbo nangjaengbo. Indiba bak ra·panaba mondolirangchiba, kimarangchiba wenenga. Indiba da·alo iano angni gisik ka·tong nangnikanide, Isolna dambike on·giparang, basakobade nambri gijarango chakchakja, an·tangtangko kambangata, entangle ong·ata. Aro uan nike nangchongmotgiparangkode ignore ka·a. Dal·e ra·ja. Jekai gisikni gita neng·nikanirangko, neng·nikanirango namgiparangko counsel ka·ani. Ba uandake sagipa Isolo bi·chakani, sagipa visit ka·ani, home visit-rangko dakani, aro uandake Kristoni chel·e dongenggiparangona re·ange uamangna witness ka·ani, personal evangelism-ko dakani. Haida bang·a kamorangan iarangkode dakja. Indiba routine work-kosa dake dongaia dama. Indigimin full time ka·giparang ong·jamaina, lay leader ong·jamaina, an·tangtangko periodically somoi somoi gita pangnan check ka·taina nanga. Da·alo angara maio mansa busy ong·enga, uko an·ching nipilna nanga. Angni daka kamara Isolni nangnikani gita ong·engama? Jekon anga priority donna nangengachim, uko angara janggilchi baksa, a·songchi baksa jikdale donengama? An·ching namen dake nina nanga. Gittamgipa, ia okamako man·gipani dakna nanggnira, skanggipa an·ching nikaha, uan faithful proclamation, gnigipara prophetic ministry, gittamgipara faithfulness to the call. Chingmotan okamanio kakket ong·e dongani. Jeremia katchinikgipa Isolni okamanio uni janggi tanga gimik ua kakket ong·e dongaha. Ua janggi tanga gimik an·tangni call aro sense of mission-ko mamung dakeba gualjaha. Dingtangmancha Isolni kamko chu·sokatna watatako man·gipa ong·a ine pangnan ua gisik ra·aha. Uni giminsa dingtang dingtang sinjetanirangko, neng·nikanirangko, a·rikanirangko man·ahaoba, patok noko donanirangko man·ahaoba, kal·stakanirangko chagrongahaoba, jegalanirangko man·ahaoba, ua mamung dakeba kamtangko bakkaljaha. Apsan da·alo an·chingba an·tangtangko okamanio sense of mission aro sense of commitment dongna nangchongmota ripengrang. Full time ka·giparangsan aganjaenga. Indiba je kamko Isol nang·na on·aha, na·a ua kamna justice-ko dakamo ong·engama? Ian Isolni dingtangmancha angna patigimin kam ong·a. Aro ia kamo donge anga Isolna rasongko ra·bagipa ong·na nanga ine anga ma·siani dongengama? An·ching an·tangtangkoba sing·na. Maina mondoli gital aroba krima gitalko songani guideline-o mainigimin bilsi bongani bond-ko mondoliba see on·na nanga. Bilsi bonganade chinga ia chingni mondoli gital ba krima gital ong·na sigipa pamongna ba executive secretary-na chinga bilsi bonganade rakkigen. Uko bilsi bonganade rakkigen ine. Mainigimin ia dolgnian see on·na nanga? Pamongrangba bilsi bonganade ka·gen ingipako mainigimin see on·na nanganiko insist ka·enga? Maina pamongrangni commitment-ko ia chasongode ka·tongna man·ja. Namen duk·enga. Bilsi gittam ong·jokan, wate ka·tokaijok. Mitamde, maina badiaba mondolirangni case-ode, mondoli man·a donga, BD pass ka·e pamongko hire ka·paemingna, uko atpachake mondoli ra·gen, jamanode, you are no longer wanted. Kick out ka·enga. Ba saniba, badiaba pamongrangni case-ode, maina bana, uamang pamongni kamkon ka·na gisik nangja. Wate ka·a. Maiba nasa, ua badiaba company-ni bosturangko bajani ronasa, ua Vestige-na, ua maibana, RCM-na, uarangko bajani ronasa, ua an·tangni somoirangko jakkalna. Dukni katta. Ong·chongmota. Namen dukni katta. Dikdiksa pamong ka·e, watbang gale pakaiode, Isolni okamaniko gualpile. Na, maiba gipin a·gilsaknirangnasa, maiba politics-nasa, ba uani an·tangni man·dapaninasa pakma niaiode, ian kakket ong·gijako mesoka. Faithful ong·gijaniko mesoka. Chingni pamongde maiko agangen, headquarter-on dongja, mondolini headquarter-on, an·tangna rike on·gipa quarter-on dongjana. Sukrobar, Sukrobar re·baia, Robibar, Sonibar, Sonibar re·baia, Sombaro re·angpilaiajok, anti dongja. Ia dakgipa obostarang ong·enga. Where commitment? Kratcha·jama mamungni kamko ka·na, nakoba manderang. Mai pastoral ministry-ko ka·gen nakoba. Amen. Ini kita. Inggipin, badiaba pamongrangara agre-pile active ong·togaska. Jenoba yes, yes dakaia, ichiba uchiba chabikbake, uan skina re·dingdinga a·palchi, skina re·dingdinga. Mondoli tangani somoi dongja, nakoba pamongrangba donga. Aro anike, uasan maigija, unoba unoba involvement dakgipani gimin, congregation-ba gimikna jakkalaia, construction-ni kamnaba pamongkosa jakkalaia, uni gimin mai dakana, Jack of all trades, master of none. An·ching busy ong·a, Robibar Sabbath-ni ko kaio. Lekin skiarangba aurang chini. Ia nako obosta ong·a. Uni gimin ripengrang, hai an·ching an·tangko niatna, an·chingni dilgiparangba an·ching maidake jakkalenga, ukoba niatna, an·tangni commitment-ko mongsongbate niatna. Uni gimin ia ordination-ni salara full time mondolio nangdike ong·giparangnasan gamchakgipa sal ong·aijachina. Pamong Eliko Isolni kamna ton ong·ani salsan ong·aijachina. Indiba, na·a aro anga Kristo Jisuo bebe ra·gipa ong·e, an·tangtangni bebe ra·ani rokomko, da·alo anga maidake Isol Jehovah baksa angni relationship-o ong·engachim. Una dangdike una skanio, da·alo angni status-ara maidake ong·engachim. Ukoba an·ching niplate nina. Ia kattarang an·ching sakantian an·ching nichina. Isolni kattako ra·bagipa aro Isolni kattarangchi ra·beaniko an·ching sakantina on·anina, an·chingni Reverend-ko dingtang mancha mitela. Mondolina ba an·ching jinmana kan·dike batenga, Reverend T.G. Momin-na somoiko on·gen. Uni ja·mano joljol Reverend Elijah Sangmanaba kan·dike aganna gita anga somoiko joljol on·gen. Ia somoio an·ching Isol kattarangko knaa, aro bakbate chinga pamongrangna Isol kattarangko skie on·a. Da·ode angade, da·ode congregation-na member-rangna aganskana gita ode anga niterajok kam kasan sarai. Jadi, ada badiaba minutes 1. Da·alo, skanggipao, anga Reverend Doctor, Reverend Eliezer-ko congratulate ka·na gita nangnika. Da·alo Isol kattarangko, an·ching mondoli gita, dal·bakrang gita, ordain ka·ani gimin, da·alo affirm ka·a, bini Isolni call angna ong·aha, aro ong·a, affirm ong·a. Aro an·ching bakan, da·alo kusi ong·aniko mesokenga. Uandake, masa kaja, ba, bini mande Smera. Aro dake bini nokdang, ma·a-pa, jong aro morira. Da·o sakantinaba, congratulations ka·na nangnika. Isol nang·ko jakkalchina, na·simangni bini ministry-o support ka·aniko nisengsoa. Uandake GBC-ni pilak manderangkoba congratulate ka·na nangnika. Na·simang anga bilsi 24-ni ja·mano ia biapon songtaia. Uniba GBC-ni skanggipa ordain ka·enga, pamong ordain ka·enga. Angko ordain ka·ani 99 ka·anide, angade center-ni pamong gita angkode ordain ka·a. Unode GBC-ba dongkuja, Gospel Church-ba dongkuja, Maibang Church-ba dongkuja. Kimaba dongkuja. Center, Maibang Church. Aro dake, level C, call. Angko Reverend Sony angni kingpik baksa ukosa songjok, bilsi 35 baksa. Indiba, biani da·o, ada kingpik baksa ukosa, ia chakka nokni. Dami mitoba, bikode songna gita man·a. Aro dake ian rasongni katta. Jebokchina, da·alo ia indake ordained ministry ba pamongni kam ka·anio, ba an·ching maikai nangachim, an·ching namnike ra·bajok, an·ching okamjok, Isolni Gideonko man·e, ian dal·giparang biko pamok kamjok, warakjok, aro da·o kam ka·naha, bilsi 10-rang ka·jok, aro da·o an·ching uko Reverend ordain ka·a. Da·alo nikon, an·ching anga bebera, da·alo saksaba jeani bia, da·alo an·ching uko namnike, da·alo an·ching Reverend, janggi tanga gimik kam ka·china, ine man·e, mingaha aro nike donaha ine anga bebe, ani dikdiro dona, bini gipin ong·naba donga, president ong·naba donga, mo. Da·oni mande ong·naba donga, ada maiba, minister ong·naba donga. Bang·e jokona, sa·gilko ta songjaenga. Sa·gile ong·e chokata hari, ini pampan mande achim, mana sa·gile ani an·chingni, yang olakkina bahira. Hana manja, dakdung dakdung manja, apa manja, mana misalnya, memang manja. Keniba, respect, honor, biakaniko, da·alo bini somaikoba, da·alo an·chingde respect ka·enga. Basakba nika manderangni kam dongjaenga, rokrane ure mani bebe, dame rona bai baya, amana. Pamane kam banga. Uchi kata uchi na, uchi kata tek kata mai na. Aga na banga nua. Basakba respect ka·a biachi. Dan basakba mangani de, mangani de, bang chok chok, an·chingde mitela hena, ri·ang mo. Da·o uni gimin, respect his time. Chuya, bini kamde bongso batare, da·alo, satro sichela, satro katara sichela. Aro bini satro katara ani kane, ani kane. Da·o uni gimin, nokong chok, bisong chok, an·chingde bini somairangna simsakna gita nanggen. Aro nike uko manderangna gita nanggen. Da·o, haida, bini finances, ukoba respect ka·na gita nanggen. Dan sa·ani respect his finances. Aro nike, basak basak dina, basak ni, nike chabong den, ni chokana, da·o uni gimin, da·alo, uarangkoba, na·simang. Na·simangni pamang, da·o ni bongja, na·simang rebaina, uni gimin, niatpabo, aro nike, da·alo, dakchakaniko, aro nike, bisongni neng·nikanirangko namna bang·ana ong·ana gita, dakchakaniko, aman dakchakaniko on·angna gita nanggen. Da·alo nongimin, da·sia nanga, bini ministry-ni da·alo Isolni kattarangko skiani. Uni gimin da·alo ia Isolni kattarangko skina gitaba, ba bini skianiko knana gitaba, re·baa dongpabo. Give him opportunity to do his ministry. Ia Shillong ong·a, bijou ong·a, ba Bible study dakna, aro sakgni, sakgittam seba. Hai Isna bina, aro namba. Bang·bea manderang sari bai. An·chingni Shillongni history haida, Shillong sang haida, ba maiba kai, an·chingba jaman chipia. Iarang, ian bido, Bible study-rangni bido. Diba? Ian skiani, bini kamni skiani. Diba, an·ching iba kena minja chimata nang kai dongode, sana skiani. Bo, bini sastro skianiko dakanina, dakaniko, bina chol on·a. Aro nike giljachiba, ba kaina kapa, mana an·ching ordination service donga, bebe karanti ada bebe tangka donga. Diba bang·a smen, bang·a manderang, giljachi·na aganbea. Aro nike, even nenga, sadu office-ia, ada hajira ka nibea, indiba Isolko olakna gita mana, aro nike, da·alo ia indakgipa bini skianina, bini ministry-ko man·na gita, kusi ong·na, aro makan cooperate ka·na. Bikoni agana, siba, sila Timothy-ni agana. Preach the word, season out of season, ya. Somai dongba, season dongba, season dongba, Isolni kattako skibo, mejang. Ini maka kata, bina cholko on·a. Is, haida, jao changsa ba changnide, iko skina on·na nanggen. Amat bete, maina, da·alo, biasa uia, maina ko, an·chingara nangengachim, ua subject-rangko maina, an·ching dingtang subject-rangko nokba doa, bang·a somoian, an·chingde ua chip donggipanaba choki ong·ja, aro nike, an·ching bakobarangde changni chang, an·ching ua changni skia daka, ua badiaba an·chingni skianirangko, ada, bilsi gimikkoba, changsaba, skianirang dongja. Gope dakna ong·ode, an·chingni pamong, re·baarang ong·a. Da·o uni gimin, da·alo, Bina, uako dakna man·a gita, bina cholko on·a. Kadanggipa, da·alo, biani pamong, bele bele, aman berarti home visit ka·na jotton ka·gen. Na·songko counsel ka·na, na·a ode counsel ka·mai donggen. Prayer meeting-na nange chode, okamatbo. Uamasa ode sadana, nange chode hospital ong·chong, noko ong·chong, okamatbo. Bina, bini ministry-ko dakna gita cholko on·bo, mo, cholko on·bo. Aro nike, da·alo, bia aman pe, an·tangko cholko dake, na·simangna dangdike on·na gita kamko ka·gen. Da·alo, district-rangna, da·alo, bia, da·alo, an·chingni pamong Reverend Eli, na·songni, da·alni bongja, da·alo, biko, na·simangni pamong gita, na·simangko nirikgipa gita, da·alo, jakkalbo, aro nike, na·song support ka·na gita nanggen. Bang·e aganode somoi bang·e nangea, bang·e nangea. Finally, ka·sa ka·na bang·e. So, bang·e, bang·e. Patiara barang, me·aparangna bambo, English-o submit. Submit mo. Un da·alo an·ching congregation-rang gita da·alo an·ching pamongna, Reverend-na, an·ching bamaniko mesokna bamna. In that way, ada an·ching mungkin gitane, an·chingna bina respect aro honor-koba on·enga. Bia GBC-ni dormahako cha·enga. Indiba, he is not your employee. Ne? Na·songni employee ong·ja. Bang·a somoio chanchio, lekin chepa chepa mano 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 ne, chingni employee ko bang·e mani. Meeting ko mano mano ne, aku mano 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 mano. Ada chepa chepa chepa, tu tomo ne, no. Bere, Isolni nokkolsa, dangdike on·jokasa. Nang·ni tangkaba, angni tangkaba, mondol tangkaba, angni ong·ja, an·ching GBC-ni ong·ja, Isol tangkasa. Acha, jakkalnasa. Da·oni gimin, biko, biade employee ong·ja, indiba, an·chingko nirikgipasa, adurgipasa, nen bamna, respect ka·na, cooperate ka·na, bina bi·na, aro nike apsan support ka·dime, Isolni gisiko, ia GBC-ni tuchi, bal bate, brak bate, brak bate, an·ching kamna ia bang·gija aida pateniko, Isol, an·ching sakantina pateniko on·chim. Okay. Mitela Reverend, joljol, Reverend Ian Sangmana somoiko. Somoina mitelbea. Ini Isolna rasong china, mana Isolni mingsa, Isolni ka·saan mingsa, aro Isolni paten mingsa, ia somoiko on·enga, uni gimin Isolna pilak rasong china. Haibada Sunday aganaha, angni janggi tangani mongsongani, pamongani, mamungni mongsongani ong·ja. Chonmitingo, ripengsakarang aro angni poraibitingrang, angni janggi tangani mani aganma, ani pamong dakna, pamong pamong ni mani, pamong, siwani pamong ka·jawani mani, agan machim, aro angni janggi tangani mongsongani ba dingtang donga. Angni janggi tangani mongsongani angba, college skip ong·e mani de, student minister ong·e mani de, aro business ka·na plan-koba ka·e dongachim. Lekin mani anga M.Com ong·achim, aro M.Com ong·e mitingo dingtang mancha Isolni ong·kamani angna sokbaha. Kena, tura china kena, mane tabi guru responsibility ong·a. Imun anga party ko raksa, bilsisa bate somoi ra·aha, aro bilsisa bate somoi ra·a Isolna timo manderangko nokpangni mane baksa golpoaha, aro mongsongbate Isolni katta chiko a·baha, imun Isolni kattao angna bidianiko, aro agananiko man·e manide, anga an·tangni boyfriend-rang dongengchim ong·oba, jajanirang tenani dongengchim ong·oba, Isolna anga surrender ka·aniko nakaha, nang·ni namnikani dongengchim ong·ode, nang·ni skani dongengchim ong·ode, anga pra·jangengchim ong·oba, nang·ni rasongna jakkalbo ine manide, anga Isolna aganaha. Aro ra·seng skip ong·ani agana gita, God does not call the qualified, but the qualified to call. Uko angna namen mani janggi tangani nikna gita man·a, maina unworthy ong·a, tangani dongja, aro mamung mingnamani chance-ba dongja, ua bilsi 10 gita minjok, da·o June 1-o anga bilsi 10 ong·a, GBC-o dangdikna haina anga bate dangdikna ong·aino, pamongni manide GBC-o. Ia gimikan Isolni angko okami aro Isolni matchakani giminsa ong·a. Aro na·simang sakantini support ka·ani aro na·simangni prayer-ni giminsa ong·a. Aro dingtangmancha Isol cholko on·chim. Aro iani gimin da·al an·ching sakantinan dingtangmancha sal ong·a, special sal ong·a, aro angna dingtangmancha ong·a. Iani gimin an·tangde anga niatengachim, aro chinga pamongni mongsongpana golpo ong·achim. Reverend ordain ka·anirang, nang·ni title-ba ong·ja, status-ni ong·ja, honor man·ako man·a, ba respect-ako man·a ong·ja, ba rasong chaani title ong·ja, Reverend ordain ka·ani angade, angko sing·otobaiko agane chonga. Indiba iara angade Isolni affirm ka·anisa ong·a. Anga jeko Isolni kamani an·tangko on·ahachim, anga jajaanirang, kinanirang ong·a, indiba ia Reverend ordain ka·anira da·alo dingtangmancha Isolni angna bite affirm ka·ani ong·enga. An·tangni angko, an·tangni a·bao dangdike on·a gita Isolni kamaniko angna bite describe ong·a, baksana anga nang·ko okamaha ine mande Isolni talatani ia chong·motani an·tangni ade ra·a. Uni anga dingtangmancha special ong·gipa ong·a. Aro gnigipara anga bilsi 9 ga·tapa, bilsi 10 ong·a, da·al June 1-ode, aro indita bilsio dangdikengon, ia somoio Reverend ordain ka·anira ia mondolini angko nangrikanikoba mesokani ong·a. Mondolini Isolna angko nangrikanio ka·donganikoba mesokani ong·a. Angko manderang sing·ronga, baita bilsina tangkugen Shillongo, baita bilsina bon sea ine mande, chinga mamungba bon seja, aro rike mande anga manderangna chakrongachim. Jena kingking Isol angko nangrika, jena kingking anga tanggen, angni nangrikanimo ong·ja, mondolini nangrikanimo ong·ja. Indiba Isol nangrikenchim ong·ode, aro mondoli angko ka·donge, Isolni kamko ka·na gita anga opportunity-rangko ge·genchim ong·ode, indita kingking anga iano tanggen ine mande. Uni da·al ia salara dingtangmancha angna affirmation ong·enga, dangdike on·angkuna gita ine mande, uni gimin anga sakantini mikkangoba, aro Isolni mikkangoba, ku·rachakna ska. Angni changa sapa aro bil on·a dipetde anga Isolna dangdikangkugen ia mondolio. Aro mondoliko Isolni miksonganiko chu·sokatna anga man·a dipet jotton ka·gen angni dangdikanio. Isolni mondoliko donani miksonganira an·tangni gimin tanggipa sakki ong·china gita a·gilsako donaha. Aro bon·chote anga tokrani kattako aganna gita sikenga. Skanggipa Isol Jibako mitela, bini ka·saani, kakket ong·ani gimin aro pattiani giminsa, indakgipa salko nikna gita man·enga. Aro gnigipa mondoliko, mondolini dilgiparangko, aro mondolini member sakantiko mitela, na·simang angni janggi tanganio indita support ka·enga, na·simangni support-na mitela, aro mikkang salrangba ka·kugen ine anga ka·dongsoa, aro ia a·gilsakko ka·dongsokarang, aro pilak angna nama sikaniko on·gipa sakantikoba anga mitelna gita nangka. Aro angni jikgipa, aro nokdangni manderangko mitelna gita ska, a·bachengoni an·tangtang bisong angsa dongenga. Uni gimin bisongni support ka·gija anga mangdikeba ia biapo ong·na gita man·jawachim. Uni gimin Isolna rasong china. Ia somoio an·ching git number 223-ko apsan jangake ring·gen. All the peace God.